Assam tei Tripura haphangni bwkhak tei CAA no twi affidavit file submit khlaijakyani bagwi haino hai uslwi thang phirkha CAA ni hearing. Aboni bagwi haino hai khano methebwi Supreme Court ni kiphilwi phainani nangkha hasteni bubagra Pradyot Manikya Debbarma, Jagadish Debbarma, ex minister Mebar Kumar Jamatia, ex MLA Brishaketu Debbarma tei advocate Mintu Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Sal kolokma jorani yagulo Kraksalo Supreme Court o CAA no twiwi hearing khlaijaknani salmari saklaijak tongmani. Aboni bagwi Jantar Mantar ni sit-in demonstration panda yakarwi Supreme Court o thangjak tongmani hasteni bubagra Maharaja Pradyot Manikya Debbarma, ADC ni chairman Jagadish Debbarma, ex minister Mebar Kumar Jamatia, ex MLA Brishaketu Debbarma tei advocate Mintu Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Hakotorni kubun hasterok bai Assam tei Tripura hasteno alka khlaiwi CAA no twiwi nangkukmani gwnang khe buj thumjaknai hwnwi saklaijak tongmani. Aboni bagwi 6 December salmarini swkangno Assam tei Tripura hasteno borokni phirokmungni affidavit file submit khlainani bagwi saklaijakmani. Kainwi hasteni phirokmung saimanmani yagulo Kraksalo final hearing khlaijaknani kok tongmani. Sarikni damtham tei soti thamchi jorao Supreme Court o kasanani tongmani CAA ni case. Aboni bagwi sarikni o jorano khalogwi naisinglaijak tongmani Tipra Mothani chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Chwng tini Supreme Court o phaiwi chini khorang team sokphaijak. Obono chwng details kisa cherwi naina hwnwi CAA ni bo bahai stage o choli tong. Hwnkhe abo hai kheno chwng tini oro chwng khoroksa chini advocate, chini sir Mintu Debbarma, bo bai chwng kisa kok boni thani chwng khwnalaiano. Puilano chini khorang twi nono hambai yapharo. Hambai chini khorango tei Tripura ni joto Tiprasa lukurokno. Tini chwng o jaga Supreme Court o phaijak, tini 6 tarik December. Tini actually chini CAA ni je case tongmani abo item 45, ek number court o, court number 1 o kanai. Chwng tabuk nasingwi tongkho, court chengyakho, aboni bagwi chwng phataro nasinglaijak. Jephru court chengkhai chwng bisingo habwi chini matter no khwnanai. Hwnkhe chwng tini je CAA ni case no put up je khainai hwnwi je khwnamano, abo bwswk jora twi bobo hai khe tabuk kisa abono sai khwna. Tini hinkhe actually Tripura bai Assam no alada khai affidavit file khlai di hwnwi Rajya Sarkar no borok Supreme Court ni nirdesh rijak. Ya nirdesh mutabik tini borokni affidavit file khainani jora. Kintu tabuk swk jora bo chwng affidavit file khaimani abo khobor manyakho eba copy manyakho. Aboni bagwi chwng nasingwi tongo. Chwng court bisingo habwi jephru hearing ni bagwi habano, aphuru chwng teibo srai srai khe sai manai. Hwnkhe obono kaisa kok sana muchungo je Tripura bai Assam no tangwi alada khe ma khakka. CAA ni case sudu Tripura ni simi ya. Sara Supreme Court o prai kwbangma petition file khaijak CAA ni against o. Hwnkhe Tripura bo omo haino khoroksa chini chwng Bubagra ni netritwe o kaisa petition rijak. O petition no rimani pore o jaga Tripura tei Assam jehetu chini oroni condition abo alada. Chwng saimano Tripura rajyo o phatani borok phaima chwng phaiwi tabuk chwng bishes kore chwng Tiprasarok chini hao no chwng komiwi minority eba microscopic minority wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chini condition no nasigwi ba Assam ni condition no nasigwi chwngno alada babe Rajya Sarkar no order khlaikha je borok alada babe affidavit file khlai tong. Tangwi je o kainwi rajyo o CAA ni exemption tangwi wngya wngnai eba CAA no tangwi o jaga phwnangjakya wngnai. Aboni bagwi Assam tei Tripura hasteni state government no order khlaijakha thanai date o. Hwnkhe oro tabuk je tini ni hearing ni bagwi oro sobo sobo phaiwi tini tak jora twi manjaknai ba manjak phainai hinwi nwng sob sobo phaikha? O jaga to chini petitioner chini je Maharaja Pradyut, bo nijiso tongo. Tei chini Tripura hasteni kwbangma netarok tongo. Chini Jagadish sir tongo, Mebar sir tongo, chini advocate Brishaketu Debbarma tongo. Abono karwi bo tei kwbangma chini neta, ang o jaga nukha tabukbo phai sok phaio. Chini Bhobaranjan Reang EM, mangwnang EM, bobo haino hai phai sok phaijak. Abono karwi chini bwrwini koyek jona leaders rok bo chwng nugo. Hwnkhe chwng obono surilai tongnai je positive wngthun chini bagwi Tripura hasteo jate CAA no phwnangjakya wngna tei, tei Tiprasarok kusung kusungni bagwi mwthangjaknani bagwi chwng jotono surilai tongnai. Puilano sir no phung kaham tai chibai chini khorangni bwkhaktwi. Belai phung kaham tei jotono chibai, specially chini Khorang TV no ang belai hambai ma rwo. Chwng tini oro Bubagra phailaijak chini Supreme Court Delhi o. Chwng khnakha oro tini 6 tarik December, Tripura tei Assam no twi kaisa hearing nai, chini CAA no twiwi. Obo agini file case khaijak, agini date. Hwnkhe chwng oro saimano je Tripura o, jotono saimano je chini ha o CAA no twi belai kheno tungphla laijak, belai kheno tension. Assam Tripura no bad rwgwi je oino rajyo hwnklai satta rajyoni bisingo bono khe bad khe rikha. Kintu abo kunu logic kwrwi chwng saimano. Chwng, chini Tripura bai Assam si CAA wngna nangmani, amo bad wngna nangmani. Kintu borok khailiya, abo political motivated chwng saimano. Tamokhe Assam abo bo haino Bangladesh border, tei Tripura maximum chini border chwng Bangladesh bai kwphajak. Besibak Tripura bai Assam o se bisi ni refugee kwbang habo. Phiyaba abo borok intentionally chini central government ba chini borok obono bad khe rikha. Abangwi chwng appeal khlaikha chini Maharaj netritwe, chwng ageno file case khlaikha je CAA Assam and Tripura no bad khaina wngthung. Abangwi Supreme Court special consideration khlaikha, borok bahaino special hearing borok narwkha, Assam bai Tripura no special borok category khe khlaikha. Chwng bisas khaimani je chwng positive chini bagwi wngnai, chini bagwi kaham wngnai. Phiyaba chwng oro phai khna phaikha je government torof theke kuno borok reply ta phano borok riya kho, affidavit riya kho. Borok to hearing ni swkang Assam government ba Tripura government borok affidavit rohor nango, bo report rohor nango, kintu chwng khnakha oro tak phano report sokpaiya kho. Aboni bagwi sombhabona chwng saimaya tini defer phano wngmano o case, obo chwng khnakha. Phiyaba chwng saimano chini case ni khe positive, chwng success wngnai. Jotto borok rok naising tongo, chini o CAA no Tripura ni exclude khlaima hwnkhe, bad khlaima hwnkhe, chini mang belai kaham wngnai. Hambai. Hwnkha hwnkhe nono tei kaisa saimana muchungmani, tabuk Tripura hasteni je case khaijakha, abo hai kheno tabuk Assam state o bo case khaijakha hinwi chwng khnakha. Assam state ni kebo oro representative rok phaio hinwi koktwma aborok keboni todo tong? Assam ni borok tang nukya kho, kintu Assam ni kwbang media group phaijak, Assam ni hoite media phaijak, abo ang nukha. Kintu biya saimi tak bono borok chwng nukya kho bono. Sombona borok already advance khobor khna khana je tini hearing wnglak, obo hai wansugwi no borok phailiya na. Phiyaba ang kha kao chini je case file khlaimani, chini Maharaj je samani, chini Bubagra, chini mang belai positive wngnai, chini mang belai kaham wngnai. Aboni bagwino ang kha kao chini government rok tabok reply rimaya wng tongkha na. Tamo khe obo kwbangma technical problem tongo, kwbangma research ma khlaio. Tini CAA to nok joto saimano, abo case belai kheno kotor. Aboni bagwi ang kha kha je chwng obono positive khe tongo chwng. Hwnkhe ang kha kao chini bobishoto chini success wngnai. Tini wngya phano khna wngnai, today tomorrow obo hai, obo to ma khainai, obo Supreme Court ni order. Hwnkhe ang kha kao tini chwng abo tok chwng naising tongo. Hwnkhe chwng omono chwng jotto chini Tripura basi rokno, ang Tripura sa rokno ang koinai, chwngno nok sahajyo khaidi. Tei chini movement bo wngwi tongo, 2 din ni 5th and 6th December o. Obo chini success wngnai. Tabok jotto media, national, international, local media, jotono alert wng tongo tabok. Je chini cause no twi, chini grievances no twi chwng highlight khai tongo. Chini awas tabok chwng khnanai. Oro chini center Delhi hai capital o chwng phaijak. Oro sara biswoni borok tongo, sara India ni borok tongo, borok joto sai mano je tamo wngwi tongo Tripura rajyogo, Tripura ni indigenous people rok borok suffering tongmani, borok for the last 75 years borok deprive wng tongmani, borok suppress, oppress wng tongmani, abono tabuk jotono realize wng tongo. Ang kha kao chini movement success wngnai, tei boni bang belai belai chini Bubagrano hambai ma rwo, hambai. Tini 6 December 2022, Supreme Court o chwng 2019 o present Union Government Citizenship Amendment Bill tubui pass khairwi Citizenship Amendment Act newly abono enacted khaikha. Aboni against o chwng tabuk to 2021 o Tipra Motha songothon samlaikha. Aboni swkang separate separate chwng bo haino on behalf of INPT Supreme Court o writ petition khlaikha. Chini Bubagra, chini borom gwnang jotoni se khachuksa, our beloved Bubagra bo aphuru bo personally Citizenship Amendment Act ni against o Supreme Court o writ petition khaikha. Chwng nukha again and again Supreme Court bai saklaijak Government of Assam, Government of Tripura no norok dakti dakti affidavit, government ni views, government ni satai norok Supreme Court o submit khaidi hinwi sajakmani. Kwcharo waitham waibrwi hearing ni date tongmani, but state government ni bongni views ba affidavit submit khaiyani bagwi hearing wngya wngwi thangkha. Tini bo haino chwng doubt tongo, since Government of Assam and Government of Tripura till now they are not submitting the affidavit. Hwnkhe tobo chwng chini lawyer rok bai Supreme Court ni senior advocate rok bai malaiwi next bumting no chwng obo bagwi phaimani. Tamni himale jara chini mo live nai tongnai wngya khaiba, jara chini mo kok rok khnai tongnai, norok saimano naidi Delhi BJP government 2019 salo phan phan khaiwi hasteni kwbangma borok rok, kwbangma songothon rok Citizenship Amendment Bill ni simi chengwi oppose khlailaimang, khlailaimang. Even Citizenship Amendment Act je dino pass wngo, o dino bo chini Tripura hasteo jotono saimano silai koklaikha, guli koklaikha, students rok, TSF rok, tai kubuni joto chwngba phuru involve wngkha. Obono karwibo joto regional political parties rok chwng bwkha thansa khai only one issue, Citizenship Amendment Act no ma kasonai hinwi movement bo khailaikha. Chwngno khaibo borok Tripura no khai ekta simi saimano je Tripura ni ADC area no borok bad khaiwi Tripura o chalu khainai. Kintu chwng nukha Meghalaya no pura state no mo Citizenship Amendment Act oro execute wngla hwnwi bad khai tongkha, Nagaland no bo bad khai tongkha, Mizoram no bad khai tongkha, Manipur no bo bad khai tongkha, kintu chini Tripura no khai bad khailiya. Uanama singcha sana thangkha khai North East ni tabuk out of seven or eight state jotoni sai hamkukya wngkha chini Tripura state no. Sal kwbangmani swkang Tripura hasteo twi phaima hai khe, twi kotor torma hai khe Bangladesh ni borok phaiwi, wanjwi rok phaiwi srai srai kok sana hwnkhe chini Tripura ni total demography no sitarai khika, total demography no borok chaya khai khika. Bono bagwi chwng muchungmani Tripura state no mo Citizenship Amendment Act total jahate samung khlai wngna twi kheno chwng oro Supreme Court o writ petition khaimani. Tini o je tini hearing ni bagwi ba sobo sobo oro phai manjakna bagwi tabuk jora twi sok phaikha? Ang simani jora hwnkhe romdi Bubagra puila writ petition rwkha, hwnkhe chwngbo personally angno tamo hwnlai bono signature khainai, hwnkhe tai to kwtal khaiwi kebono baksa khaijak tongo, sokpailiya. To tini oro mo importance de hearing no nainani bagwi phaikha chini ex minister Mebar Kumar Jamatia, ex MLA Biswaketu Debbarma, senior leader Tipra Mothani Dinesh Debbarma, aborok tongmai. Hwnkhe je nwng sao Assam hasteni bo o case no file khaijak hinwi, Assam hasteni kebo phaimani rok ba koktwma aborok todo tong? O Assam hasteni jara jara mo Citizenship Amendment Act ni against o writ petition khainai je petitioner borok bai chwng malaiya kho, tabuk nai nai gana kho borok kebo phara phaikha. Abo koita somoi rogo tini hearing rwjaknai abo? Tini emni khe ko 11ta o hearing kanani kok, tabuk bo chwng chini senior advocate rok bai kok salai maya kho, kok salai nai gana kho. Tini idang no wngya hearing, karon State Government of Assam tei Tripura borok bongni affidavit submit khaina kok submit khaya. Thank you. Hwnkhe norok khwnai mankha na chini CAA ni bobo hai o tabuk chwng tinini hearing bobo hai khe wngnai ba sobo obo khai tabuk oboni bagwi tini ringjakha ba tangwi obo wngya wng tongmani obo bo norok khwnakha na. Hwnkhe norok obo hai kheno teibo chini oroni details ba kaham khe norok saimana bagwi norok choyawi nai tongdi chini khorang. आज यहाँ में हम लोग आए, हमारे संग इतने तिपरासा लोग आए, हमारे चेयरमैन आए हैं, ex ministers, MLAs, senior leaders, MDC सब लोग आए हैं। मैं सबको एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि हमने जो प्रॉमिस किया था अपने तिपरासा को कमिटमेंट के लिए, कि हम सीएए के मामले में पीछे नहीं हटेंगे। आज भी हम लोग यहाँ में आए हैं और हमने आसाम के लीडर से भी मुलाकात की, आसू के लीडर से भी मुलाकात की और हमारा fight against CAA चलते रहेगा। हम लोग कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि त्रिपुरा ने पहले से बहुत लोगों को रखा है और अब हम और किसी लोगों को बाहर से अब नहीं रख सकते हैं। तो आप एक ऐसा कानून क्यों पास कर रहे हैं जहाँ में आने वाले दिन में और टेंशन होगा, और प्रॉब्लम्स होगा और संख्या बढ़ेगा? इसके लिए हम इसका विरोध करते हैं। आपने मेघालय को नहीं, आपने मोस्ट ऑफ मेघालय को छोड़ दिया, आपने मिजोरम को नहीं रखा, आपने अरुणाचल को नहीं रखा, आपने मणिपुर को नहीं रखा, आपने नागालैंड को नहीं रखा, आपने सिक्किम को नहीं रखा, जिसका बाउंड्री बांग्लादेश के साथ नहीं है। लेकिन आपने आसाम और त्रिपुरा को क्यों रखा, जिसका बाउंड्री डायरेक्टली बांग्लादेश के साथ है? तो ये policy government of India का गलत है और हम चाहते हैं कि ये पॉलिसी त्रिपुरा में इम्प्लीमेंट ना हो। Damnwi damtham romwi jora kolokma naisingwi tongnani nangnai hinwi haino hai kwcharo Jantar Mantar ni sit-in demonstration pandao manjak phai phirkha hasteni bubagra Pradyut Manikya Debbarmano khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Sit-in demonstration panda paimani yagulo haino hai Supreme Court ni hearing o manjaknani kok tongmani Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Phiyaba Assam tei Tripura haphangni bwkhak tei CAA no twiwi affidavit file submit khlaijakyani bagwi haino hai uslwi thangphirkha CAA ni hearing. Aboni bagwi haino hai khano methebwi Supreme Court ni kiphilwi phainani nangkha hasteni bubagra Maharaja Pradyut Manikya Debbarma, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ex Minister Mebar Kumar Jamatia, ex MLA Brishaketu Debbarma tei Advocate Mintu Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Bwskangni salo tei waisa buphuru hearing khlaijaknai, abono twiwi tabuk sak jora mungsa koktwma kwrwi. Phiyaba CAA no twiwi kubui buj thumjakmungni saklaimungno rwnai hwnwi khatungmani bai khe o salno naisinglaijak Tripura tei Assam hasteni joto lukurok. New Delhi ni simi Benjamin tei Prabir ni kokthum, Chini Khorang.